Mag-uuma kaming ipanganak sa kalisod. Nagtubungan nag-antos sa ulan ug sa init. Ang abot sa uma sa lungsod na mo gidala ug ang nabulahan. Ang komprador nga tikasan ginabuhi sa uma pertig yung lisura. Kay ang amo nga dalan perti gayud nga gubaa. Kung masipyat ang driver sigurado yung matumba. Kung maipit ang tiil mapiang gayud siya. Karon nga eleksyon kita maghiusa. Mupili ta og lider nga mo serbisyo sa atoa. Kung may manghatag o kwarta, isulod lang sa bulsa, ang isulat sa baluta. Ang dikta sa imong konsensya. Kung may manghatag o kwarta, isulod lang sa bulsa, ang isulat sa baluta. Ang dikta sa imong konsensya.